Duqv zipv mi'aqv. Number 2 yiem haaix? Sorng yiem haaix? Saan yiem haaix? Sic yiem haaix? Diex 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 mbuo dingc muangx waac gorngv fuox. Jangx jienv oc, dauh mbuo bun nqoi hnangv nor, mv baac jangx jienv aamx fangx nyei mienh duqv aamx fangx nor, tov buangh yiem ndau oc, wuov dauh zungv guai nyei haiz mi'aqv. Faaux duqv loh mbuo. Hnangv nor ih ndorm mbuo mbenc hnyouv, mbuo yaac mbuo njormh gaux, mbuo yaac duqv nyanc ndorm hnaangx, mbuo yaac maaih qaqv juangc jienv fu-sux buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv hnangv nyei lorz dangh mbuo fin-saeng dorh mbuo aengx njaaux taux ih hnoi nyei oc, ih hnoi nyei wuonv, hmuangv doic wuonv, cai doic wuonv nyei gorn-ndoqv hnangv nor. Dorh mbuo zuqc souv jiez sin oc, souv jiez sin mbuo koi leiz-baaix oc, mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, mbuo tengx mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei en, Ziouv aah. Bun yie mbuo a'hnoi a'hmuangx yaac duqv bueix njormh, duqv bueix njormh kuv nyei oc. Ih ndorm yaac se aqc yie bun yie mbuo jiez sin mv baac meih tengx jienv qaqv yie mbuo, bun yie mbuo maaih maengc ziangh, bun yie mbuo ih ndorm yaac jiez sin daaih maaih nziaaux tauv qiex, bun meih nyei ndung-suiv duqv njiec, bun yie mbuo gaux duqv longc. Ih ndorm ninh mbuo yaac janx mbenc jienv daaih hnaangx bun yie mbuo nyanc kuv nyei, zanc yie mbuo yaac maaih qaqv nyei oix mbenc jienv muangx meih nyei doz, muangx fin-saeng njaaux yie mbuo yaac oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Singx Lingh zoux gong yiem mv norm qongx, yiem dauh dauh nyei maengc, dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv oix buoqc zaangc yaac oix hoqc hiuv meih Ziouv Tin-Hungh gauh camv jienv faaux. Hnangv nor yie mbuo dorh ziec meih Ziouv nyei en, yie mbuo kaux meih hnangv Ziouv aah, yie mbuo ganh se mv maaih qaqv, mv maaih hnyouv banh zeic, mv maaih hnyouv za'eix, yie mbuo se benx mau nyei mienh mv baac Ziouv maaih qaqv, Ziouv maaih za'eix, Ziouv benx kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie mbuo taaih meih norm ziangh hoc, yie mbuo koi norm ziangh hoc bun meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv baaux nzung oc, bun mbuo ceng Ziouv, weic Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Weic zuqc Ziouv zeix lungh zeix ndau oc, yie mv bun mbuo zeix ziangx nyungc-nyungc bun mbuo longx haic nyei nor, bun mbuo maanc muotc, maanc muotc yietc zungv guei ninh nzengc oc. Bun mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv se Tin-Hungh yaac zoux mbuo nyei Hungh Diex, weic zuqc ninh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Mbuo sou jienv baaux, bungx wuov ndaangc mingh. Hnangv nor yiem mbuo nyei maengc bieqc norm wuic oc, ih daaih nyei mbuo la'kuqv nzengc la'nyauv yiem mbuo baeng mbuo fai mbuo sai-doix maiv haih hlo maiv haih henv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc bungx jienv wuov ndaangc mingh, mangc dingc wuov ndaangc oc, mv dungx mangc naaiv mangc wuov, mangc dingc ziepc nzaangc jaax, mangc dingc Ziouv Yesu hnangv nor. Maaih hnyouv la'nyauv mbuo maengc tov fungx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv mangc bungx wuov ndaangc mingh. Mbuo juangc jienv baaux naaiv, nqa'haav laai duqv nzung oc. Mbuo nyei hoc dauh nzung maaih wuov nyei gorn-ndoqv. Hnangv nor oc, mbuo zorng mbenc mbuo nyei hnyouv weic zuqc fin-saeng njaaux nyei za'gengh longx haic nyei bun mbuo nyei maengc. Hnangv nor tov mbuo zipv ndau wuov ninh fin-saeng oc, baac naaiv dorh mbuo oc. Baengh orn ndorm, yie hiuv duqv gorngv ih ndorm mbuo aengx zoqc caux baav mienh, maaih deix ndorm nziouv nyei, ninh mbuo maaih jauv ninh mbuo cuotv mi'aqv. Mv baac dongh mbuo yiem naaiv deix, yie hnamv daaih meih mbuo zungv zeiz daaih gauh lomh jauv lomh jiou nyei za'naaic ziux wuov ziangx. Ih ndorm maaih mienh aengx heuc daaih gorngv, oix tov bieqc wuic duqv nyei fai? Yie gorngv mbuox, mbuo nyei wuic benx nqa'haav laai hnoi aqv. Daaih duqv taux naaiv mv baac piatv ih ndorm nyei nqa'haav aanx njiec mv duqv ndongc haaix. Hnangv nor mv gunv maaih deix daaih gau ninh mbuo mbenc jienv hnyouv daaih mv taux, maaih deix nduov wuov, oix daaih yaac mv duqv daaih. Mv baac mbuo taux naaiv mv deix, yie sienx gorngv mbuo gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Mv deix i buo hnoi, ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai hnoi. Se mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv njien-youh orn-lorqc gau, yaac duqv zipv mienh muoz-doic nyei hnamv. Laengz zingh haic Tin-Hungh, mienh muoz-doic bun ziex nyungc nyei hnamv bun taux yie mbuo, dorh ga'naaiv nyanc lorz haaix daaih bun, dorh zingh nyeic lorz haaix daaih bun yie mv duqv buangh meih mbuo, mv baac gorngv laengz zingh haic meih mbuo duqv taan Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux yie mbuo nyei gong-mienh. Mbuo aengx borqv jienv mingh hoqc taux da'faam norm hoc-dauh. Da'faam norm hoc-dauh se gorngv meih mbuo mangc meih mbuo nyei sou wuov, meih mbuo gan jienv yie mingh. Ih ndorm nor mbuo oix mangc jienv yietc pin yietc pin yietc kang yietc kang nyei mingh taux bun ninh ziangx. Ziangx liuz mbuo aav dangh bun nqoi mingh benx guanh hoc nyei ziangh hoc. Ninh nyei eix leiz se hnangv nor, meih mbuo caux jienv yie zaah jienv mingh, caux jienv yie mangc jienv mingh, caux jienv yie corng jienv mingh. Ziangx liuz meih mbuo dorh meih mbuo nyei bieiv wuov deix, dorh meih mbuo bieqc meih mbuo nyei qongx. Yiem wuov meih mbuo aengx duqv zaah mangc gauh muonc deix dongh yie oix njaaux nyei ih ndorm nyei jauv. Ih ndorm mbuo oix mangc taux yietc diuh jienv haic nyei leiz, dongh Tin-Hungh lengc jeiv nyei juix bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov diuh leiz. Dongh mv diuh leiz yaac nangh nyei, mv diuh leiz ih jaax hnoi yaac juix taux bun mbuo Giduc mienh nyei jiu-baang. Hnangv naaic yie oix dorh mbuo mangc taux, se gorngv mbuo gorngv taux jiu-baang wuonv nyei leiz, jiu-baang jienv nyei leiz, hmuangv doic wuonv nyei leiz nor, mbuo oix zuqc mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Liuz dorh mbuo mangc muonc deix, liuz aengx bun mbuo bun nqoi mingh corngh, bun nqoi mingh naaic. Naaic mangc gaax mv deix waac naaiv, mv deix Ging-Sou hatc nyei leiz naaiv, mbuo duqv dorh haaix diuh daaih longc yiem mbuo nyei hmuangv doic nyei fai? Mbuo duqv dorh haaix kang daaih longc yiem mbuo nyei jaa-dingh nyei fai? Aa fai mbuo corc piatv zuqc haaix kang mv gaengh duqv zoux wuov? Liuz yiem meih mbuo nyei guanh meih mbuo haih duqv juangc jienv hnamv, juangc jienv corngh, juangc jienv caangh laangh. Yiem mv norm qangx se kungx yie kungx ndau wuov nyei zotv meih mbuo, zotv meih mbuo, zotv meih mbuo hnangv. Ndau wuov mv baac taux meih mbuo bun nqoi se haih duqv corngh deix, haih duqv ndau wuov nyei taan deix za'eix bun ganh dauh. Se gorngv haaix nyungc meih mbuo longc daaih nyei za'eix haih tengx duqv mbuo nor, meih mbuo yaac aengx gorngv mbuox deix ganh dauh, liuz mbuo duqv juangc jienv corngh deix wuov nyungc. Mbuo duqv hoqc da'yietv norm hoc-dauh se ndau wuov nyei ndau. Da'nyeic norm hoc-dauh se qorng. Da'faam norm hoc-dauh mbuo duqv hoqc taux se ndau wuov nyei njongc. Ih ndorm mbuo mangc taux njongc. Ndau wuov ndau mbuo duqv hoqc liuz aqv, mbuo duqv gorngv liuz aqv. Njongc mbuo yaac duqv a'hnoi juangc jienv mangc mi'aqv. Njongc nyei gong-bou zoux haaix nyungc mbuo duqv mangc liuz aqv. Ih ndorm mbuo oix gorngv dorngc mingh qorng mbuo ndau wuov nyei a'hnoi duqv mangc liuz aqv. Qorng zoux nyei gong-bou, qorng nyei yietc nyeic se weic haaix nyungc. Ih ndorm mbuo oix mangc taux njongc, njongc nyei gong-bou, njongc nyei mou zeiv. Liuz jiex aanx, nqa'haav aanx mbuo oix mangc taux muoz, muoz nyei gong-bou zoux haaix nyungc. Hnangv nor mbuo duqv hoqc ziangx. Yie duqv mbuox mbuo gorngv, xi-mangh ninh oix haih gitv wuonv benx gorn-ndoqv oix zuqc maaih biei nyungc. Yie duqv mbuox mbuo mi'aqv. Biauv oix maaih wuonv nyei biauv, ndongc haaix zungv oix zuqc maaih mv deix biei nyungc. Gauh camv naaic lorqc, mv baac naaiv benx hlo nyei jienv nyei dorngx, bun mbuo hungh heic nyei. Mbuo hoqc yiem norm wuic ziangx liuz nzuonx mingh nor mbuo hungh heic nyei jangx, hungh heic nyei bieqc hnyouv. Ih ndorm mbuo mangc taux njongc, njongc nyei gong-bou se beu goux, beu torngv nziaaux, beu torngv nie-mbung, saeng-kuv, hlen jienv bun saeng-kuv hieh zoih bieqc mbuo nyei biauv. Mbuo maaih jai maaih dungz maaih juv maaih ziex nyungc, gorngv mbuo buon longx gaengh mbuo, ndau wuov forv longx nor, ninh mv bieqc daaih la'nyauv mbuo. Liuz mbuo yaac gem longx hnamv doic. Njongc nyei gong se dorh daaih biauv nyei yietc nyeic mbuo buatc liuz aqv, mv nzunc yie dorh daaih beiv taux mbuo nyei hmuangv doic, beiv taux mbuo nyei jaa-dingh, beiv taux mbuo nyei cai-doix nyei gong se haaix nyungc. Njongc nyei gong se hnangv naaiv aqv, beu goux beu torngv ziex nyungc. Liuz aqv, mv daan naaic hnangv, aengx gem longx ganh nyei hmuangv doic. Se gorngv njongc mv zoux njongc nyei gong nor, hnangv ih zanc naaiv mbuo zueiz jienv naaiv yangh ndau nziaaux daaih namx nyei laangh, maaih deix haiz laangh, maaih deix haiz namx nyei. Yie nor ndau wuov gauh piex deix, ndau wuov yie nor haiz juangv deix nyei. Hnangv naaic mbuo maaih gaengh, mbuo maaih gingx tengx mbuo torngv jienv mbiungc nziaaux, mv daaih zuqc mbuo, mbuo zueiz jienv naaiv haiz sung nyei, haiz kuh yiem nyei. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei. Se gorngv benx njongc nyei gong nyei wuov yiemc mienh, mv baac mbuo mv zoux, mbuo benx njongc mv baac mbuo mv zoux njongc nyei gong nor, bun nziaaux bieqc, bun saeng-kuv bieqc, bun jai bieqc bungx nqaiv, bun dungz bieqc bungx nqaiv, bun nziaaux bieqc, bun nie-mbung bieqc nor hnangv nor, mbuo nyei biauv gengh maiv cing-nzengc, mbuo nyei biauv yaac maiv kuh yiem. Maaih deix mbuo maaih norm biauv longx gau mv baac njongc nyei buonc gong mv zoux. Ziang naaic zoux bun gorn-ndoqv mv wuonv, hei jienv hei jienv jiex. Njongc maaih buo nyungc longc jienv haic nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Njongc maaih buo nyungc, maaih camv nyungc nyei lorqc, mv baac maaih mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv, oix zuqc beu goux longx biauv, maiv bun njongc la'hlopv, maiv bun tong, mv bun jiex mbuov. Se gorngv ninh njongc jiex mbuov nor, ninh haih zoux bun mbuo benx baengc. Jiex mbuov nyei jauv naaic ninh nyei wuov deix mbuonv wuov, se gorngv mbuo hnomv zuqc fai mbuo mingh hluo zuqc daaih liuz, mbuo caux bouc hnomv bieqc mba'zorng fai nyanc nor, liemh zeih zuqc benx baengc aqv. Weic zuqc naaic ninh maaih gaeng camv gau dongh wuov jiex mbuov nyei naaic. Gorngv mbuo zorqv daaih bun ndie-sai longc ga'naaiv ziux nor, gu'nyuoz naaic maaih gaeng camv gau, gengh ziex nyungc gaeng naaic gu'nyuoz. Liuz mbuo mv buatc liuz, weic zuqc faix cuotv mingh mbuo m'zing mangc mv buatc, mbuo laaic mv maaih gaeng. Aav dangh mbuo hnomv bieqc mba'zorng mingh nor, ninh njiec mingh jiez gorn nyanc gu'nyuoz mbuo nyei buonv-sin zoux bun mbuo benx baengc. Hnangv naaic, njongc nyei gong-bou se zaangv jienv, mv dungx bun ninh latv, mv dungx bun ninh huv, mv dungx bun ninh waaic. Se gorngv nyungc-nyungc qorng longx nyei, ndau wuov nyei ndau gorn-ndoqv longx nyei, mv baac njongc huv latv waaic nzengc nor, wuov norm biauv ndongc haaix zungv maiv wuonv. Da'nyeic nyungc gong-bou, oix zuqc beu torngv nziaaux, beu torngv jorm-yuoqv, beu torngv nie-mbung, gaeng fai, mungh nyaih fai, mungz fai, saeng-kuv. Njongc ninh maaih jienv haic nyei gong-bou yiem yietc norm biauv naaic. Mbuo zorqv cuotv njongc mingh nor, maaih ziex nyungc gengh ndau wuov mv wuonv liuz yaac zoux bun hmuangv doic maiv kuh yiem, yaac maiv haih heuc duqv junh benx biauv. Da'faam, oix zuqc gem longx hmuangv doic, maiv bun ga'nyiec nyei mienh haih buatc gu'nyuoz biauv zoux nyei sic. Njongc tengx mbuo gem jienv mbuo yiem gu'nyuoz mbuo zoux nyei haaix nyungc, ga'nyiec nyei mienh yaac mv zuqc buatc. Se mbuo gu'nyuoz nyei sic, hmuangv doic la'nyauv nyei jauv, mbuo oix zuqc maaih yietc nyeic nyei liuc leiz. Hmuangv doic nyei mengh dauh oix zuqc juangc jienv gem. Mv zeiz ih zanc benx cuotv aav dangh aqv, mbuo sing taux Meiv Guoqv. Yie duqv zipv nyei mienh muoz-doic nyei sic yiem ziex norm dorngx benx cuotv daaih hnangv mv lauh. Ninh mbuo aamx fangx cuotv Facebook. Maaih deix ndau wuov nyei hmuangv doic nyei jauv, jiu-baang nyei jauv, ninh mbuo benx cuotv daaih liuz, ninh mbuo tong fienx daaih bun yie. Maaih deix jiu-baang nyei sic, jiu-baang la'nyauv nyei jauv, benx ndau wuov nyei mbuo dorh nyei mienh, zoux bun jiu-baang mienh namx hnyouv, zoux bun jiu-baang mienh kouv liuz, ninh mbuo fiev fienx daaih bun yie yiem wuov Facebook. Naaic gaax yie hnangv haaix nor zoux, yie mbuo jiu-baang maaih nyungc nyungc sic, yie mbuo dorh nyei mienh hnangv nor, yie mbuo hmuangv doic hnangv nor, yie mbuo i hmuangv hnangv nor, naaic gaax yie hnangv nor zoux. Benx cuotv nyei sic yiem ziex norm deic-bung siepv-siepv nyei haih taux yie wuov daaih, yaac haih taux ziex norm dorngx. Nyungc baav longx nyei za'eix oc, nyungc baav longx nyei za'eix, yie mv zeiz gorngv naaic benx waaic. Mv baac se gorngv lorz mv duqv za'eix heuc daaih naaic gaax yie hnangv haaix nor zoux, yie a'hneiv nyei dau, mienh muoz. Yie a'hneiv nyei bun za'eix mienh, mienh muoz. Dongh wuov jiu tong naaic lorz yie wuov deix wuov, yie a'hneiv nyei caux mbuo jiu tong. Ih zanc yie yiem naaiv naaiv yie buatc yie nyei Facebook nyei waac naaic camv gau, yie liemh maiv qangx dau aqv. Zuqc mingh yie daaih longc ziangh hoc dau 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 bun ninh mbuo. Mv baac nyungc baav mbuo naaic duqv nyei zinh lorz za'eix longx nyei mv waaic. Mv baac se gorngv mbuo dorh mingh zunh, dorh mingh gorngv, dorh mingh laanh zaangc nor, mv zeiz longx nyei za'eix wuov nyungc. Yie dorh mbuo mangc yietc kang yietc kang nyei oc. Se gorngv meih mbuo mangc yie njaaux nyei jauv nor, da'yietv yie bun domh fangx mbuo mangc. Mbuo buatc domh fangx liuz, da'nyeic yie tengx mbuo caeqv muonc, yietc kang yietc kang nyei caeqv muonc daaih. Liuz mbuo juangc jienv corng corng, liuz setv mueiz daaih yie aengx hlaau zunv bun mbuo. Se gorngv meih mbuo gan jienv yie njaaux nyei jauv nor, yie hnangv nor zoux. Da'yietv bun fangx mbuo, domh fangx mangc ndaangc. Da'nyeic mbuo mangc muonc yietc kang yietc kang nyei, setv mueiz daaih mbuo aengx hlaau zunv, mbuo duqv wuov norm fangx nzoih mi'aqv nyungc. Jiex mingh mbuo haih ndau wuov juangc jienv aengx mangc ndau wuov taux naaiv norm gong-bou njongc nyei gong. Njongc maaih camv yiemc longc jienv haic nyei gong oix zuqc liuc leiz caux zorng-mbenc weic tengx zaangv caux caengx wuov norm biauv. Mbuo duqv hoqc da'yietv da'nyeic, mbuo duqv hoqc liuz aqv. Yiem naaiv kang mbuo oix juangc jienv lengc jeiv nyei mangc taux dongh wuov njongc nyei gong-bou. Se gorngv njongc nyei gong-bou, mbuo benx njongc, mbuo mv duqv liuc leiz njongc nyei gong-bou nor, ih ndorm mbuo duqv hoqc liuz, deix njoux mingh mbuo zoix tiuv jiex, zoix hnamv jiex. Yie oix dorh mbuo mangc taux yietc diuh jienv haic nyei leiz, dongh Tin-Hungh juix njiec bun Mose. Mose se yietc dauh ndau wuov bieiv dongh Tin-Hungh duqv lengc jeiv nyei mbenc daaih yiem aqc jiex kouv jiex nyei qangx, dongh wuov Faalo Hungh jiez gorn daix nzengc yietc zungv dorn, benx dorn nyei wuov deix, njiec lingc hatc daix nzengc mv bun ziangh. Mv baac Mose yietc dauh dorn dongh wuov Tin-Hungh lengc jeiv nyei njoux cuotv daaih, liuz benx bieiv zeiv, weic zuqc wuov norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh zoux nouh, zoux ndau wuov nyei Faalo Hungh nyei nouh, zoux I^yipv Mienh nyei nouh lauh haic aqv. Ninh mbuo gengh kouv haic. Hnoi-hnoi muonz-muonz ninh mbuo gengh diev mv duqv, nyiemv jienv tov Tin-Hungh weic zuqc hungh diex ba'laqc hatc duqv ninh mbuo kouv jiex ndaangc mingh, hoic ninh mbuo zoux nouh, hoic ninh mbuo zoux gong hniev jiex ndaangc mi'aqv. Mv zoux yaac mv duqv, zoux yaac ndau wuov nyei kouv. Ninh mbuo gengh maiv lamh kaux aqv. Aengx ninh mbuo nyiemv jienv tov Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh bun ndau wuov nyei Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv daaih. Cuotv I^yipv daaih dorh ninh mbuo mingh deic-bung-huaang, mingh yiem wuov, bun Tin-Hungh nyei qaqv njiec bun ninh mbuo buatc taux gorngv, se gorngv ninh mbuo bangc Tin-Hungh nor, nyanc hopv Tin-Hungh haih bungx yiem gu'nguaaic lungh njiec. Oix nyanc orv, Tin-Hungh bun orv ninh mbuo. Ninh mbuo yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx, lui yaac maiv huv. Ninh mbuo dapc nyei heh 40 hnyangx yaac lemh maiv jiex. Bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hatc lingc, Tin-Hungh haih zoux bun domh koiv dangx mingh, bun ndau wuov ndau-nqaai bun I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv mingh. Gan yangh ndau-nqaai koiv daaih naaic dangx daaih wuom daaih mbaengx-mbaengx nyei bun I^saa^laa^en Mienh yangh naaic jiex. Jiex mingh liuz wuov 40 hnyangx Tin-Hungh goux ninh mbuo, maiv haaix dauh mingh hoic ninh mbuo. Ninh mbuo oix nyanc njuov duqv njuov, oix nyanc orv duqv orv. Tin-Hungh beu goux ninh mbuo longx gau. Liuz Tin-Hungh gorngv, Yie korv-lienh haic yie nyei baeqc fingx. Liuz meih mbuo yiem naaiv duqv buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei sic, njaaux meih mbuo, mbuoqc yie, muangx yie nyei waac, fu-sux yie hnangv. Liuz mv nzunc yie oix dorh meih mbuo mingh bieqc yietc norm deic-bung, dongh yie dingc daaih, yie mbenc daaih benx longx haic nyei ndau-touv, ndau nyiemz. Meih mbuo zuangx ga'naaiv yaac longx, meih mbuo yungz saeng-kuv yaac longx, nyungc-nyungc yaac longx haic wuov nzong ndau, dongh maaih mueiz-dorngh gaam haic, longx haic nyei dorngx. Yie mbenc ziangx bun meih mbuo oix duqv bieqc mingh naaic siouc, dongh wuov yie nyei fuqv bun meih mbuo. Mv baac Mose mv duqv bieqc. Mose yietc dauh bieiv ninh zoux gong kouv gau dorh I^saa^laa^en Mienh. Liuz ninh mv duqv bieqc, mv baac ndaangc ninh daic, ndaangc ninh daic, liuz ninh juix mv deix waac bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Naaiv benx Ziouv nyei waac jienv haic bun meih mbuo. I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo benx hnyouv ngaengc haic nyei mienh. Meih mbuo benx hnyouv ngaengc haic nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh caux nzei korv-lienh meih mbuo, yuonx meih mbuo, dorh meih mbuo mbu'naaiv hnyangx aqv. Ih zanc meih mbuo mv lauh duqv bieqc mv norm deic-bung aqv. Yie ganh aeqv, mv duqv bieqc aqv. Yie oix zuqc daic yiem naaiv. Mose oix zuqc daic, ninh mv duqv bieqc Tin-Hungh laengz daaih wuov norm deic-bung, weic zuqc ninh dorh nyei I^saa^laa^en Mienh la'nyauv haic, kungx ngopv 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 hnangv, maaih haaix nyungc yaac ngopv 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 ngopv. Ngopv gau Mose nduov wuov nyei, ninh mbuo lorz mv duqv wuom hopv daaih liuz aeqv, ninh mbuo qaqv ngopv Mose, guaix Mose, oix dorh la'bieiv zong Mose, zioux Mose, nduov wuov zoux gau Mose qiex jiez daaih. Tin-Hungh heuc ninh dorh biaav-mbiaac mingh mborqv la'bieiv, yietc nzunc hnangv bun la'bieiv mbaaix daaih wuom beuc cuotv bun I^saa^laa^en Mienh. Mv baac mienh camv ngopv gau ninh maaih lamh kaux, ninh qiex jiez daaih ninh longc biaav-mbiaac mborqv i nzunc, ninh dorngc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh heuc ninh mborqv yietc nzunc hnangv, mv baac ninh, mienh camv ngopv gau ninh qiex jiez daaih, ninh oix zoux bun ninh mbuo mangc, ninh dorh biaav-mbiaac mborqv i nzunc, ninh dorngc Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh gorngv, Hnangv naaic meih mv haih duqv bieqc dongh yie laengz bun meih wuov norm deic-bung aqv. Meih oix zuqc daic yiem naaiv. Mv baac baeqc fingx mienh duqv jiex nyei, baeqc fingx mienh duqv bieqc. Liuz nor, Mose cingx daaih lengc jeiv nyei juix mv deix waac bun I^saa^laa^en Mienh. Meih mbuo hnyouv ngaengc haic nyei mienh, yie oix zuqc mbuox mv deix waac meih mbuo. Meih mbuo ei jienv naaiv zoux, meih mbuo ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mv baac meih mbuo hnyouv ngaengc nor, win-wangv oix daaih hoic meih mbuo gauh kouv jiex zinh ndaangc meih mbuo zoux I^yipv Mienh nyei nouh wuov. Naaiv se benx Mose juix njiec nyei waac, yaac benx jienv haic nyei leiz. Se gorngv mbuo oix njaaux taux hmuangv doic, taux Ging-Sou nyei leiz, yietc nyeic nyei leiz nor, mbuo oix zuqc njaaux yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang. Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang se benx nduov wuov hmuangv doic nyei leiz, benx hmuangv doic, ceix hmuangv doic nyei leiz. Dauh dauh nduov wuov zunh doz nyei mienh hiuv duqv mv deix Ging-Sou nyei. Se gorngv duqv njaaux liuz longx haic, mv duqv njaaux oix zuqc dorh daaih njaaux caeqv muonc nyei, yietc kang yietc kang nyei njaaux muonc nyei bun taux mbuo jiu-baang mienh. Ih ndorm yie dorh mbuo mangc se cou-cou nyei mangc hnangv. Mv duqv za'gengh mangc muonc hnangv wuov, yie oix njaaux gengh muonc nyei nyungc, mv duqv hnangv nor, mbuo cou-cou nyei mangc. Mv baac benx jienv haic nyei leiz wuov nyungc. Da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc, yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc da'luoqc zaang mbuo haih juangc jienv mangc. Naaiv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mbuox yie njaaux meih mbuo nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. Dongh naaiv oc, Mose jiez gorn gorngv nyei waac ninh gorngv, naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox Mose. Mose oix zuqc juix bun I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo nyei Tin-Hungh mbuox yie njaaux meih mbuo nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. Meih mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh yiem meih mbuo oix duqv nzipc nyei deic-bung, oix zuqc ei jienv zoux. Mv lauh ninh mbuo oix jiex Jor^ndaen Ndaaih. Liuz ninh mbuo oix jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh, ninh mbuo oix duqv nzipc Tin-Hungh mbenc bun ninh mbuo nyei deic-bung. Meih mbuo caux nqa'haav hingv nyei zeiv-fun, dongh ih zanc mv deix aqv, I^saa^laa^en Mienh aah, meih mbuo aengx caux nqa'haav hingv meih mbuo nyei fu'jueiv, meih mbuo nyei fun-faqv doic jiex doic nyei mingh. Da'nyeic yiemc, meih mbuo caux nqa'haav hingv nyei zeiv-fun oix zuqc yietc seix, mv zeiz douc baav, nduov wuov nyei dangh baav hnangv, mv baac yietc seix ei jienv yie jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz-latc caux leiz weic taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac bun mbuo duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux, Tin-Hungh oix bun wuov dauh mienh, Tin-Hungh oix bun wuov buonc mienh, Tin-Hungh oix bun wuov norm jiu-baang, Tin-Hungh oix bun wuov norm laangz nyei mienh, Tin-Hungh oix bun wuov norm mungv nyei mienh, wuov norm saengv nyei mienh, wuov norm deic-bung nyei mienh siouc nyuonh ndaauv, ziangh duqv ndaauv. Mv baac se gorngv mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei leiz, mbuo ziouc maiv duqv zipv siouc nyuonh ndaauv dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo wuov. Aengx borqv jienv mingh mangc da'faam taux da'hmz yiemc. O I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aac! Mose zoux zoux maaih qangx ninh oix zuqc gorngv, O I^saa^laa^en nyei mienh aac! Naaiv bun ninh gorngv ninh haiz ninh benx hnyouv mun haic nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv ngaengc haic. Liuz ninh sai gorngv, O I^saa^laa^en Mienh, zuangx mienh aac, muangx oc. Muangx oc. Dongh Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh gorngv heuc deix muangx oc. Ih ndorm yie oix aengx mbuox mbuo gorngv, mbuo Iu-Mienh, mv gunv yiem Canada, yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv Deic, yiem Laauv, yiem ndau wuov nyei Janx-Zei Guoqv, yiem haaix daaih, ih ndorm, o I^saa^laa^en Mienh aah, mbuo haih tiuv daaih benx gorngv, o mbuo Iu-Mienh zuangx mienh aah, muangx oc. Oix zuqc longc hnyouv ei jienv naaiv deix leiz zoux, weic zuqc meih mbuo duqv longx yaac haih hiaangx duqv camv yiem wuov norm ndau-touv longx nyei deic-bung. Hnangv naaic, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh laengz bun meih mbuo wuov nor. O I^saa^laa^en Mienh aac, o mbuo Iu-Mienh aac, muangx longx oc. Naaiv da'feix yiemc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ih ndorm mbuo dorh Ging-Sou daaih bieqc hnyouv taux mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih deix hnamv Tin-Hungh zoqc haic. Maaih deix hnamv Tin-Hungh kungx dongh wuov mbuo maaih baengc nyei ziangh hoc, mienh lorz ndie-sai yaac lorz mv duqv, mv maaih haaix dauh tengx mbuo, mbuo ndau wuov jomc za'eix aqv, ndau wuov maiv lamh kaux aqv, cingx daaih mingh lorz Tin-Hungh. Wuov zuqc naaiv mv zeiz hnamv nyei mingh lorz Tin-Hungh. Wuov zuqc naaiv mingh bangc Tin-Hungh, mingh jouh Tin-Hungh, mingh tov Tin-Hungh tengx hnangv. Aav dangh mbuo longx nyei ziangh hoc, ndaatv ngaengc nyei ziangh hoc, ndaix gorqv-mienh, ndaix ninh gorqv-mienh nyei, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei sic. Zuov taux mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, wuov zuqc daaih gorngv aengx zorqv Ging-Sou daaih koi mangc, aengx caux mienh mingh zoux leiz-baaix. Mv maaih haaix dauh njien-youh orn-lorqc nyei, maaih cen nziex doqc njien-youh orn-lorqc nyei ziangh hoc heuc mienh camv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix weic fu-sux Tin-Hungh, njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox naaic gauh zoqc. Yie dorh mienh zoux leiz-baaix ndau wuov ziex ziepc hnyangx aqv. Mv baac nzengc-nzengc mingh zoux leiz-baaix se dongh wuov ninh mbuo maaih baengc, maaih zeqc naanc, maaih kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc jiu-baang mienh mingh zoux leiz-baaix. Hnangv naaic mbuo cing gorngv mbuo gengh maiv haih longc nzengc hnyouv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo kungx dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo zunc nzuih mienh hnangv. Gauh camv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo zunc nzuih mienh. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, zoux naaiv bun yie, zoux wuov bun yie, zoux naaiv bun yie, zoux wuov bun yie. Mv za'gengh hnamv ninh, mv za'gengh muangx ninh nyei waac, mv za'gengh mbuoqc ninh nyei leiz. Ziex nzunc mbuo dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo zunc nzuih mienh. Jiex mingh aengx borqv jienv da'luoqc mingh taux da'juov yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix leiz oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Ih ndorm yie caux meih mbuo doqc mv deix leiz naaiv, mbuox mbuo yietc zungv oix zuqc longc hnyouv jangx jienv. Da'cietv yiemc, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz. Maiv gunv yiem biauv, yiem jauv zaangc, bueix njiec fai jiez sin, zungv oix zuqc buih jienv yiem. A'hnoi yie cai mbuox taux mbuo gorngv, maaih deix gauh camv se mbuo kungx njaaux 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 benx domh mienh mv deix, njaaux benx hlo wuov deix hnangv. Mbuo za'naaic longc kuv mv dorh Ging-Sou daaih njaaux faix nyei wuov deix wuov. Gorngv mbuo mv njaaux faix wuov deix, ih hnoi jiu-baang maiv maaih nzipc torngx, za'gengh maiv maaih. Hnangv naaic Ging-Sou cai mbuox mbuo gorngv oix zuqc njaaux fu'jueiv, dongh wuov faix nyei ziangh hoc mv gunv yiem haaix, oix zuqc njaaux ninh mbuo, bueix njiec coux njaaux ninh mbuo, jiez sin daaih njaaux ninh mbuo, yangh jienv jauv njaaux ninh mbuo. Mv gunv yiem haaix, buih jienv Ging-Sou tengx ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Da'betv yiemc, oix zuqc zorqv naaiv deix leiz kou jienv meih mbuo nyei buoz, kou jienv mbuo nyei buoz, yaac nyatv jienv meih mbuo nyei biorngh zoux, nyatv jienv mbuo nyei biorngh zoux jangx-hoc. Leiz se mbiuv jienv mbuo nyei biorngh. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih nyatv jienv mbuo nyei buoz, tengx bun mbuo hungh hec nyei buatc, nyatv jienv mbuo nyei biorngh. Eix leiz se dorh daaih hnamv biorngh se dongh zanc mv dunh nqorngv-famv Tin-Hungh zeix daaih naaiv. Mv baac nza'hmien maengx ndau wuov nyei Tin-Hungh benx, mbenc mbuo nyei nqorngv-famv daaih benx biei qongx. Ndau wuov mv qongx, nqa'haav mv qongx, ga'hlen mv qongx, gapv zunv daaih biei qongx. Dongh mv qongx naaiv lengc jeiv nyei tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corng, tengx mbuo buih, tengx mbuo ndau wuov nyei cuotv za'eix. Nzunc baav se gorngv mbuo hnamv haaix nyungc camv, dorh daaih hnamv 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 mv tong naaic, haiz mv bung biorngh, mun gau biorngh nqingx nzengc wuov. haiz mv bung nqorngv nqingx nzengc wuov. Dongh naaic aqv, Tin-Hungh bun ndau wuov hnamv nyei corngh nyei nqorngv-famv yiem naaiv. Aeqv, mbuo mangc duqv buatc muangx duqv haiz nyei wuov ndunh nqorngv-famv yiem naaiv nqa'haav nqaang. Yie cingx daaih gorngv daaih naetv jienv biorngh, mbiuv jienv naaiv biorngh, daaih jangx jienv. Gorngv taux ndau nyatv jienv naaiv buoz se dongh naaiv aqv, dorh mbuo nyei buoz. Nanv Ging-Sou jiez sin daaih, dorh mbuo nyei buoz longc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ging-Sou mv dungx ba'laqc hniev zungx mbuo ziangx horpc maiv dongz nyei. Hnangv yie gorngv yiem ganh norm dorngx, maaih deix mienh haih mingh ndau wuov nyei buoz maaih qaqv gau, tengx ndau wuov Janx-Kaeqv bouh norm ziepc biouv, hniev norm ziepc biouv henv gau, mv baac Ging-Sou duqv hniev haic, bouh maiv dongz. Ninh bouh ganh nyungc duqv nyei, mv baac Ging-Sou hniev haic, bouh mv dongz. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, nyatv jienv an jienv mbuo nyei buoz, zanc-zanc bouh jienv Ging-Sou daaih zoqc yiem. Da'juov yiemc, oix zuqc fiev jienv meih mbuo, oix zuqc fiev jienv meih mbuo nyei biauv nyei gaengh-zouc, yaac caux meih mbuo nyei laatc gaengh. Oix zuqc dorh Ging-Sou mingh fiev jienv yiem biauv nyei gaengh-zouc aengx caux laatc gaengh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz taux mbuo oix zuqc yiem biauv gu'nyuoz oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac douc yiem wuov. Meih mbuo mingh yungz saeng-kuv, mbuo mingh zoux liangx-ndeic nyei dorngx, maaih Ging-Sou nyei waac yiem wuov. Mbuo aengx mangc jienv mingh. Da'luoqc zaang 14 mingh taux 16 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Aav dangh yie dorh mbuo aengx mangc gauh muonc deix. Maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, se weih gormx meih mbuo wuov deix ganh fingx mienh nyei zienh. Dingh daaih hnangv dorngx ndaangc. Ging-Sou mbuox mbuo Tin-Hungh donv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, mv deix waac yaac donv mbuo, heuc mbuo ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh aah, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, se weih gormx meih mbuo wuov deix fingx mienh nyei zienh. Ih jaax hnoi mbuo za'gengh hnangv nor, Tin-Hungh hatc mbuo heuc mbuo mv dungx mingh zaangc ganh nyungc zienh, aeqv, mbuo mingh zaangc, mbuo yiem haaix norm deic-bung, wuov norm deic-bung nyei zienh mbuo mingh lorz daaih zaangc. Maaih deix naaic mv zeiz mbuo nyei, mv zeiz Tin-Hungh, mv baac mv zeiz mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc ndau wuov buoqc zaangc daaih nyei, mbuo yaac mingh nzauz daaih buoqc zaangc. Ih zanc mingh taux Meiv Guoqv deic-bung, maaih deix mienh yaac dorh ndau wuov nyei ziex nyungc daaih buoqc zaangc, mingh dorh yietc gunv nyei mienv daaih buoqc zaangc, mingh dorh Janx-Kaeqv nyei mienv daaih buoqc zaangc, mingh dorh Janx-Indie nyei mienv daaih buoqc zaangc. Liuz aengx dorh ndau wuov nyei jiem yiem muangx daaih buoqc zaangc. Maaih deix aengx mingh buoqc zaangc Meiv Guoqv nyei hungh diex Obama wuov dauh ga'naaiv mbanc wuov. Maaih mienh hiuv duqv gorngv Obama se benx yietc dauh nernh haic nyei Meiv Guoqv nyei hungh diex. Maaih deix siangx mingh buoqc zaangc ninh nyei, za'gengh oc, ninh mbuo siangx dorh ninh nyei fangx daaih an jienv biauv, buov hung daaih yiem wuov buoqc zaangc ndau wuov nyei Obama. Ih zanc hiuv duqv gorngv laaix wuov dauh hungh diex zoux nyei sic, Meiv Guoqv deic-bung hei ndongc haaix camv, maaih dongh saeng nyei leiz faaux ndongc haaix camv, zoux bun Meiv Guoqv waaic ndongc haaix camv. Mbuo yie daaih hiuv duqv gorngv Obama cingx daaih benx ga'naaiv mbanc. Dongh Ging-Sou hatc nyei waac ziex cin hnyangx heuc mbuo mv dungx zoux, mv baac ih zanc mbuo ganh zoux. Ging-Sou nyei waac donv mbuo ziex cin hnyangx heuc mbuo mv dungx mingh zaangc ganh nyungc zienh, liemh jienv mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix, naaic yaac maiv zeiz. Mbuo Iu-Mienh za'gengh hngongx haic. Muangx Janx-Kaeqv zunc mbuo faaux wuov jiex mbong. Janx-Kaeqv waac fangx liouc nyei mienh, haih waac duqv fangx liouc gau, waac mienv nyei fangx daaih liuz aeqv, njunh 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 benx sou njunc bun mbuo nyiex jienv zunc mbuo faaux wuov jiex mbong mingh heuc mbuo mingh zaangc sipv mienv sipv ong-taaix. Yiem naaic daaih doic jiex doic nyei hnoi nzipc jienv daaih. Hungh gau mv fungc aqv. Zuqc Janx-Kaeqv waac fangx daaih nduov mbuo nyiex jienv mingh daaih buoqc zaangc doic jiex doic nyei daaih taux ih zanc. Mbuo koi mangc wuov mienh fangx wuov naaic, naaic benx maaih mienh liouc waac fangx zaangc waac daaih hnangv. Aeqv, mbuo mingh zaangc yietc kuaaiv zeiv waac daaih, nzaatv jienv setv, nzaatv jienv ndau wuov sic liuz aeqv, mbuo an jienv hmien mbaeqc mbaeqc, maaih jienv jorng nyei. Aeqv, mingh buoqc zaangc ninh loh, gamh nziex haic ninh loh. Mv horpc nyei qangx naaic duqv gamh nziex mv koi deix mienv, koi liuz dangh dorngc. Naaic maiv zeiz Tin-Hungh. Naaic kungx ndau wuov, mv, ndau wuov nyei setv mingh waac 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 fiev fiev deix nzaangc aqv. Mbuo mingh buoqc zaangc naaic, mbuo gengh hngongx haic. Mbuo gengh hngongx haic. M'deix zeiv naaic maiv haih caux mbuo gorngv waac. Zinh ndaangc zaangc mienv nyei ziangh hoc nor, mbuo muov mv duqv, mangc mv duqv, mangc liuz butv baengc. Mienv za'gengh guai haic nor zoux haaix nyungc? Ninh mbuo maaiz dorh mienv mingh maaic duqv nyei wuov, ziangh dorngh ziangh dorngh nyei mienv mingh maaic duqv nyei wuov. Se gorngv mienv ndongc naaic nyei guai, ndongc naaic nyei ciouv, haaix dauh maaic liuz maah, m'nqorngv njang nzengc, njang mv butv nzengc maah. Ni, maiv haaix nyungc eix leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih betv betv daaih buov yaac duqv, zoux haaix nyungc yaac duqv, mienv nyei qaqv mv bieqc naaic. Mv baac mbuo maiv hiuv nyei ziangh hoc, yie mv zeiz gorngv doqc mbuo oc. Zinh ndaangc yie mv hiuv, yie baac daaih hnangv nor sienx nyei. Yie nyei ong-zeiv yaac yietc dauh sienx mienv mienh hnangv nor zoux nyei. Weic zuqc mbuo maiv hiuv, mbuo sienx dorngc mingh. Mv zeiz mbuo baac baac oix zoux. Mv baac weic mbuo maiv hiuv liuz aeqv, mienh dorh mbuo nyei ei naaic mingh, mbuo daaih gan jienv naaic mingh aqv. Aeqv, ih zanc naaiv mbuox mbuo duqv hiuv taux gorngv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maiv gunv mbuo jiex daaih wuov mbuo maiv hiuv, mbuo zaangc dorngc, zaangc ziex nyungc zienh, zaangc mienv, zaangc ong-taaix nyei. Ih hnoi Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, nzuonx daaih lorz yie oc. Yie benx meih mbuo nyei Diex, yie benx meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix meih mbuo daaih wuov dauh. Meih mbuo dorngc jauv mingh lauh aqv. Ih zanc yie ganh daaih zuoqc meih mbuo nzuonx. Yie ganh korv-lienh meih mbuo. Yie ganh daaih lorz meih mbuo. Meih mbuo duqv bieqc taux naaiv norm wuic benx mbong haic nyei qangx. Ih muonz se benx meih mbuo duqv zipv naaiv dauh Tin-Hungh benx meih mbuo Njoux Ziouv nyei muonz. Ih muonz mbuo oix maaih naaiv norm leiz-baaix nqa'haav hitv deix hmuangx, mbenc jienv hnyouv. Tin-Hungh oix zipv mbuo, dongh wuov mbuo yangh dorngc jauv wuov deix, mbuo mingh buoqc zaangc dorngc ganh nyungc zienh wuov deix, maiv duqv Tin-Hungh nyei en, maiv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, ndortv zinh ndortv nyaanh, muangx mienv gunv, muangx mienv hoic, zoux mienv nyei nouh, ziex hnyangx nyei. Yie naaiv yietc dauh laaix mienv muoqv yie cuotv dangv daic mi'aqv. Mienv zorqv yie nyei dorc duqv zinx. Yie maaih dauh dorc nor, ndau wuov nyei, maaih sin daaih liuz, deic-bung mbaaix yie mbuo zuqc biaux yiem, yie cuotv seix yiem Sainyabuli. Maaih deix mienh naaiv corc mv gaengh hiuv duqv yie. Yie cuotv seix yiem Sainyabuli, biaux daaih Taiv deic benx ndau wuov biaux deic-bung nyei mienh, yiem ndau wuov nyei จังหวัดน่าน ndau wuov nyei ศูนย์ Sopv Duang, nqa'haav biaux mingh Meiv-Guoqv. Dongh yie mbuo biaux deic-bung nyei ziangh hoc, yie nyei ong-zeiv benx yietc dauh sipv mienv mienh. Ninh yietc dauh sipv mienv ong. Ndie yie mbuo cuotv domh jauv nyei ziangh hoc, yie nyei dorc duqv zinx maaih ndau wuov sin daaih, maaih gu'nguaaz daaih taux ziangh hoc yungz aqv. Domh jauv domh jung nyei, yie mbuo zuqc dingh jienv wuov, ninh ndutv sin yungz gu'nguaaz. Yungz gu'nguaaz liuz maaih yietc nyungc mienv, ninh mbuo heuc ndau wuov ผีปอบ fai ผีปอบ fai maaih heuc ผีปอบ, maaih deix heuc ผีปอบ. Se mv gunv hnangv nor se nyanc hlan nyei mienv. Bieqc yie nyei dorc mingh naaic gorngv, ninh mbuo gorngv se naaic nyungc mienv naaic se gorngv haaix ndau maaih nziaamv camv nyei, nziaamv siang nyei nor, naaic nyungc mienv daaih siepv. Doix jienv nyei dorc ndutv sin nyei ziangh hoc, yie ndutv liuz sin mienv bieqc daaih. Buatc ninh gengh ganh nyungc nyei jiez gorn ndutv maiv haih dingh. Lungh ndorm duqv gu'nguaaz hitv deix hmuangx deix ninh ndutv daic mi'aqv. Ndaangc ninh oix daic ninh heuc yietc gouv qiex mbui gau. Daic mingh liuz, biopv, mv gaengh duqv biopv, daic mingh nzenc jienv, geh jienv wuov hnangv. Weic zuqc yie mbuo biaux deic-bung nyei ziangh hoc la'guaih zorqv norm ziu norm daaih gomv jienv dien bun biouv-mbiungc nyei ziangh hoc, mv liemh yie mbuo, mv liemh zuqc wuov nyei dorc nyei sei. Aeqv, yie ong-zeiv norm ziangh hoc naaic maaih mienh daic camv gau, yie ong-zeiv mingh biopv ziex dauh, lomh nzunc maiv qangx biopv nyei dorc. Liuz an jienv wuov, maaih nzunc nor yie yietv yangh ninh nyei zaux-benv wuov douc jiex. Yietv, da'hnangv nzunc jiex yaac haiz longx nyei. Nzunc yie yietv yangh jauv jiex dongh naaic yie mbuo gaengh sienx Tin-Hungh. Yie yangh jauv jiex ganh haiz yie dangh ganh haiz maaih gouv maaih nyungc qaqv nor, bieqc mbuo daaih haiz dongh maiv oix, haiz youh youx wuov, haiz yie dangh bieqc nyei sin daaih. Liemh zeih haiz ndau wuov nyei sin-biei jiex, liemh zeih haiz sin mv kuh yiem, ganh haiz gamh nziex mi'aqv. Zuqv jienv ndau-houx nyei mv baac haiz juangv aqv, liemh zeih juangv aqv, aav dangh zoux mbuo juangv loh. Gunv zoux gunv juangv, gunv zoux juangv gunv butv camv jienv faaux, aav dangh zoux naaic weic jienv wuov maiv haih dorngx. Liemh zeih haiz nyei ga'sie zungx gau mv fungc aqv, hnangv jaax maaih nziaaux cui jienv gu'nyuoz zungx gau. Yie ong-zeiv nzuonx daaih, ninh nyei sieqv hlo daic mingh, ndau wuov nzenc nzenc jienv geh jienv wuov, zungv gaengh duqv biopv. Dorn hlo aengx nzipc jienv norm baengc daaih. Oix zuqc lorz qangx gaanv jienv biopv sieqv hlo, liuz dangh nziex oix zuqc aengx biopv dorn hlo mv bei. Ninh mbuo nzauh duqv kouv gau. Ninh ganh benx jienv sipv mienv mienh, ninh maiv haih njoux ninh nyei sieqv. Liuz ninh nyei dorn-hlo yungh zeiv hnamv fai yie mv buatc. Yie mbuo yietc zungv maaih, yie mbuo maaih buo muoz-dorn, yie aengx maaih i dauh youz. Mv baac yie nyei domh mienh ninh mbuo hnamv yie weic zuqc yie benx dorn-hlo wuov dauh. Mv baac ninh gengh hnamv gaax yie, mv baac ninh nzauh duqv kouv gorx, gengh nzauh heix haic aqv. Liuz mingh lorz Janx-Buoz-Touv, yie mbuo heuc Janx-Buoz-Touv, meih mbuo maaih deix heuc Janx-Camangv. Dongh hiuv duqv maaih qaqv zunc mienv cuotv wuov, ninh taux daaih, lorz ninh taux daaih ninh mangc, ninh gorngv, naaiv พี่ Borqv dingc nyei dorn. Meih lorz mv duqv ndo wuov nyei yietc norm jai, nangh nyei jai, dongh yie bangh nangh paaix daaih gaatv longc ninh nyei hlan nangh nyei nor, yie mv haih noic mv duqv ndo wuov nyei mv dauh mienv cuotv meih dorn zuqc daic. Liuz ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei mienh haiz mingh lorz duqv jai nangh, mv hiuv aqv. Mv baac yie ong zeiv mbuo, ninh mbuo cai mienh, mienh yaac zoux jienv baeng-bieiv. Liuz ninh cai baeng mingh lorz duqv norm jai-dorn daaih liuz aeqv, dauh Janx-Buoz-Touv bangh nangh paaix norm jai daaih gaatv ninh nyei hlan daaih an jienv ndo wuov norm jiu normh. Liuz aeqv, hatc naaiv dauh mienv cuotv, ninh zorqv nzuqc daaih gunc yie naaiv, yie laaic ninh za'gengh hngaqv yie, meih naaic haaix njutc njutc nyei, zoux duqv seix gau. Yie gorngv naaiv maiv siaau naaiv zungv, butv baengc naaiv kouv dangh dauh Janx hngaqv liuz yie nor mv deix aqv. Ninh za'gengh hatc wuov dauh mienv cuotv, aapv wuov dauh mienv cuotv, wuov dauh mienv ziouc setv mueiz daaih zuqc biaux cuotv mingh nyanc naaiv norm hlan. Ninh dorh naaiv norm hlan daaih nduov wuov dauh mienv cuotv, mienv dongh nyanc yie mingh nyanc naaiv norm hlan. Mienv cuotv yie mingh nyanc naaiv norm hlan liuz, ninh dorh naaiv hlan njiec ndiev ndoqv, norm waac ndoqv, dongh caux yie mbuo juangc sux mbuo hiuv duqv nyei norm waac ndoqv, wuov diuh ndoqv bungx gan naaic mingh liuz, haaix dauh wuonc qiex aiv aeqv, m'dauh mienv aeqv bieqc wuov dauh liuz cuotv yie mi'aqv. Liuz yie liemh zeih duqv daaih haiz ndo wuov nyei juangv yaac dingh wuov norm ziangh hoc, ga'sie yaac maiv zungx, aengx jiez sin daaih lorz hnaangx nyanc duqv. Yie ganh nyei ong-zeiv benx jienv sipv mienv mienh, maiv maaih yietc aax qaqv baac dekc mienv. Bun cing gorngv mienv ninh gauh guai mbuo, mienv ninh gauh henv mbuo. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, bangc naaiv gorngv deix dien gouv aac, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix yietc zungv fin-mienh yiem tin-dorngh daaih. Liuz aeqv, maaih hnoi nor Tin-Hungh paaiv yietc dauh ndo wuov nyei fin-mienh bieiv dorh yietc zungv fin-mienh buoqc zaangc ninh. Liuz wuov dauh bieiv ninh ceng-hlo, ninh oix ndo wuov nyei bun wuov deix yietc zungv fin-mienh buoqc zaangc ninh. Ninh gorngv, Aav, yie naaiv ndongc naaiv nyei hngongx, yie dorh wuov deix yietc zungv fin-mienh naaiv, yie heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux haaix nyungc, yie heuc ninh mbuo haaix zanc fu-sux Tin-Hungh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, baaix ceng Tin-Hungh ninh mbuo ei jienv yie zoux. Yie fungc mv heuc ninh mbuo daaih baaix yie, daaih ndo buoqc zaangc yie. Liuz ninh ziouc jiez gorn hnamv ceng-hlo nyei jauv yiem tin-dorngh. Ninh ziouc baamz zuiz yiem tin-dorngh, cuoqv sic yiem tin-dorngh, ceux lunc Tin-Hungh mbenc daaih nyei yietc nyeic, yietc nyeic yiem tin-dorngh wuov. Tin-Hungh ziouc gorngv, Meih maiv puix duqv yiem tin-dorngh, meih zoux zuiz, meih benx cuoqv sic nyei mienh. Tin-Hungh zunc ninh njiec baamh gen. Aengx dongh wuov ninh nduov buo gouv nyei fin-mienh, maaih yietc gouv ninh nduov sienx ninh mi'aqv. Aengx naaic deix fin-mienh cingx daaih caux jienv naaic dauh fin-mienh nyei bieiv ndortv njiec baamh gen. Yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh mbuo njang-laangc, ninh mbuo njiec jienv a'hneiv njien-youh orn-lorqc nyei fu-sux Tin-Hungh. Aengx dongh Tin-Hungh zunc ninh mbuo njiec baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mbuo mbuoqc mv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo qiex jiez Tin-Hungh, dongh wuov njiec jienv a'hneiv nyei norm fangx liemh zeih daaih tiuv daaih mapv maengh mapv hmuangx mienh mienv nyei ndortv njiec baamh gen. Liuz aeqv, mbuo mienh gorngv mienv. Mbuo mienh heuc ninh mbuo zoux mienv. Zinh ndaangc fin-mienh nzueic njang-laangc nyei dorngc zuiz, ziqc zuiz liuz, za'naaic Tin-Hungh zunc ninh mbuo njiec baamh gen mbuoqc mv duqv mienv, tin mienv deic hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei njiec baamh gen. Njiec daaih benx mienv yiem naaiv norm lungh ndiev buangv nzengc. Cuoqv mbuo nzaeng jaax, cuoqv mbuo qiex jiez, cuoqv mbuo ndortv ziangh maengc. Mienv nyei jauv naaiv, mienv gauh hiuv mbuo longx weic zuqc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc ninh yiem jienv nyei, ninh buatc nyei. Mbuo maiv haih maaih haaix dauh sipv mienv mienh za'gengh haih caux mienv doix-dekc duqv, za'gengh haih njoux duqv haaix dauh, maiv haih. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv dungx benx ga'naaiv hngongx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Nzuonx daaih lorz yie, nzuonx daaih buoqc zaangc yie. Naaiv se benx mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac hnangv nor mbuox mbuo ih ndorm. 15 yiemc, jang yie gorngv taux 14 yiemc hnangv duqv naaic dingh naaiv mi'aqv, mbuo borqv 15 yiemc. Weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yiem meih mbuo mbu'ndongx nzaeng jienv meih mbuo, nziex ninh qiex jiez meih mbuo hnangv njopv douz nor, ziouc bun meih mbuo yiem ndau-beih zuqc mietc nzengc. 16 yiemc, maiv dungx seix Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv yiem Matv^saa mienh, meih mbuo seix ninh wuov nor. Se gorngv Tin-Hungh, mbuo baamh mienh maiv muangx ninh, mbuo qiex jiez, mbuo cuoqv ninh qiex jiez daaih, Tin-Hungh oix mietc mbuo baamh mienh nor, hungh hec gau. Hnangv yie daauh muonz ziux bun mbuo mangc wuov, Tin-Hungh oix yienc norm baamh gen, Tin-Hungh oix mietc norm baamh gen, Tin-Hungh maiv zuqc zoux yietc nyungc hnyouv hungh hec gau, yietc nqamv norm lungh ndiev dongz diqv dien fai kengx diqv dien hnangv wuom bieqc daaih mbuo ziangh norm cing-gen daic. Mbuo buatc nyei ih zanc ndau wuov nyei tsunami wuov, yietc norm cing-gen hnangv, mv camv yaac aqv. Yietc tsunami yietv benx cuotv hnangv, mienh maanh daic camv gau, biauv ziex norm mbaang lomh-lomh nyei. Hnangv naaic diqv dien yietc norm dorngx hnangv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nqamv yietc zungv koiv nyei wuom dongz bieqc daaih nor, mbuo ziangx mi'aqv, ziangx nzengc mi'aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv ih zanc nyiemc yie zoux Njoux Ziouv wuov deix, yie oix zipv ninh mbuo benx yie nyei dorn, benx yie nyei sieqv, benx yie nyei baeqc fingx. Taux nqa'haav yie daaih dingc zuiz nyei ziangh hoc, daauh nzunc Tin-Hungh daaih yienc norm baamh gen, daaih nzaaux norm baamh gen nyei zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc wuom, dongh mbuo gorngv mbiungc-zuiz yiemx wuov. Da'nyeic nzunc Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc ninh maiv longc wuom aqv. Wuom maaih camv gau ndui-ndui nyei naaiv, ninh maiv longc wuom aqv. Ninh oix longc douz. Tin-Hungh oix longc douz yienc norm lungh ndiev. Se gorngv Tin-Hungh longc douz yienc norm lungh ndiev nyei ziangh hoc, maiv dauh haih biaux duqv ndutv. Mbuo mingh gu'nguaaic, ndaix faaux gu'nguaaic, Tin-Hungh oix bun mba'hnoi siqv, hongc siqv nyei mba'hnoi ziux taux haaix, haaix nyungc njopv douz, njopv douz, njopv douz, mbuo haih mingh haaix? Maiv haaix dauh biaux duqv ndutv. Mbuo oix wetv kuotv ndo-ndo nyei njiec ndau-ndiev. Tin-Hungh oix bun ga'ndiev ndau-ndiev maaih douz mbeux cuotv, koiv nyei wuom oix mbueix, koiv nyei wuom oix mbueix, yiem koiv nyei nyungc-nyungc oix daic nzengc. Yiem ndau-touv Tin-Hungh oix bun ndau mbaaix daaih naqv mienh. Mingh haaix bingx duqv jienv? Bingx maiv jienv. Ih zanc norm ziangh hoc benx dongh wuov mbuo oix zuqc gaanv jienv zipv Tin-Hungh nyei njoux en nyei ziangh hoc, ndaangc Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc. Mba'hnoi oix jorng zanc siqv nyei, hlaax oix hmuangx nzengc mingh mapv mengh mapv hmuangx nyei. Koiv nyei wuom oix mbueix njorpc njorpc nyei. Ga'ndiev ndau-ndiev oix maaih douz mbeux cuotv. Wuov norm qangx yie mienh muoz yie gengh gamh nziex haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun yie mv zuqc taux naaiv norm bouc. Mv baac gorngv mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo haih zipv duqv cuotv naaic nyei. Ging-Sou nyei waac ih hnoi ndorm daaih donv mbuo, daaih fingv mbuo. Mbuo aengx borqv mangc jienv mingh Ging-Sou camv nyei ndorm. Yiem 17 mingh taux 18 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, oix zuqc zunv dingc hnyouv gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. Oix zuqc zoux ziux Ziouv buatc horpc nyei, longx nyei sic meih mbuo cingx duqv longx yaac duqv bieqc yiem Ziouv houv jienv laengz bun meih mbuo nyei ong-taaix wuov norm deic-bung. Se gorngv mbuo yiem naaiv nyei mienh, mbuo hnangv I^saa^laa^en nyei mienh muangx waac nor, mbuo duqv bieqc Tin-Hungh laengz nyei deic-bung. Ih jaax hnoi ih zanc naaiv mbuo yiem naaiv, se gorngv mbuo muangx waac ei jienv sienx setv mueiz ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh duqv mingh nyei deic-bung se beiv taux zinh hnoi mbuo duqv mingh nyei tin-dorngh. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, sienx maiv taux setv mueiz, za'naaic piatv qangx mi'aqv, mv duqv mingh tin-dorngh aqv, piatv mi'aqv. Tin-Hungh buatc zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei ong-taaix zoux Faalo Hungh nyei nouh, zoux I^yipv Mienh nyei nouh, benx ninh mbuo nyei bou, zuqc ninh mbuo gunv duqv kouv haic. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh mangc buatc mbuo, aengx mangc buatc ninh nyei baeqc fingx, mv zeiz zoux ndau wuov nyei Faalo Hungh nyei nouh aqv. Ninh mbuo mv zeiz zoux I^yipv Mienh nyei nouh, mv baac ih jaax hnoi mbuo zoux mienv nyei nouh. Lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh, mbuo zoux mienv nyei nouh daaih lauh haic aqv. Mbuo buoqc zaangc, mbuo piatv Tin-Hungh mingh, mbuo buoqc zaangc mienv daaih lauh haic aqv. Tin-Hungh cingx daaih buatc mbuo kouv, buatc mbuo hngongx haic, mingh daix jai daix dungz, daix ngongh. Maaih deix ih jaax hnoi daix fu'jueiv mingh ziec bun ninh mbuo nyei mienv. Mienh muoz-doic aac, corc maaih nyei oc. Ih zanc mbuo gorngv jienv waac, ih jaax hnoi naaiv corc maaih Janx, maaih ziex fingx Janx. Se gorngv ninh mbuo maaih sic nor, se gorngv ninh mbuo maaih sic yiem ninh mbuo nyei laangz nor, ninh mbuo oix zuqc dorh dauh fu'jueiv mingh daix. Daix daaih aqv, ninh mbuo nyei ziec bun ninh mbuo mienv liuz, ninh mbuo mienv tengx buang jienv ninh mbuo norm laangz, mv bun ninh mbuo nyei dih nyungc mienv daaih haeqv ninh mbuo. Ih jaax hnoi corc maaih mienh daix fu'jueiv ziec ninh mbuo nyei mienv, bun ninh mbuo mienv beu goux ninh mbuo. Mbuo gengh ndau wuov maiv hiuv duqv zien leiz yietc deix. Mbuo gengh maiv mengh baeqc zien leiz yietc deix. Hnangv naaic, ih zanc Tin-Hungh cingx daaih gorngv, yie buatc meih mbuo maiv hiuv duqv yietc nyeic, meih mbuo kungx ei mbuo loz-hnoi gouv-laic njaaux daaih nyei jauv, ei mbuo domh mienh diex maac ziex doic mienh, maaih dauh baav mienh guai, gorngv waac maaih eix leiz liuz aqv, zanc naaic bun mienh hnamv taux mv deix jauv corc daaih zuotc jienv, nzipc jienv, nzipc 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 jienv mingh hnangv. Zien-zien mbuo mienh zinh ndaangc zaangc mienv nyei ziangh hoc, dongh wuov mbuo sipv mienv mienh mbuo hiuv nyei, gorngv heuc mbuo zaangc mienv nduoh doic. Yiem zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc daaih taux ih zanc mv zeiz nduoh doic, ziex ziepc doic mi'aqv. Zinh ndaangc mi'aqv, dongh wuov mbuo laengz bun mienv nyei ziangh hoc jiex liuz aqv, mbuo mv qiemx mienv nyei haaix nyungc aqv, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Maaih qangx mbuo daaih maiv hiuv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv liuz, mbuo mv zuqc aengx ndau wuov zoux mienv nyei nouh. Buo nyungc oix zuqc ei jienv zoux. Yie dorh mbuo mangc taux Ging-Sou. Yie aengx dorh mbuo hlaau deix Ging-Sou, jangx wuov deix wuov mbuo doqc ndaauv nyei wuov, yie dorh daaih tengx mbuo soqv hnangv. Mbuo mangc taux wuov Nzamc Leiz-Latc nyei sou, dongh jangx yie dorh mbuo doqc, doqc liuz aeqv, yie dorh daaih tengx meih mbuo mbaih, tengx meih mbuo ginv cuotv daaih mbaih benx maaih yietc nyeic nyei, bun mbuo hungh heic nyei jangx, hungh heic nyei bieqc hnyouv. Jangx yie dorh mbuo doqc ndaauv nyei. Mv baac yie tengx mbuo bieqc hnyouv, maaih buo nyungc benx jienv nyei mbuo zuqc ei jienv zoux. Da'yietv nyungc se oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Naaiv se benx da'nyeic yiemc. Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang da'2 yiemc. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh dongh mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc. Aav dangh mbuo daic mingh ziangh hoc mbuo maiv haih gamh nziex Tin-Hungh aqv. Gamh nziex mv gamh nziex yaac meih daic mingh nyei ziangh hoc wuov meih daaih buangh Tin-Hungh. Wuov norm ziangh hoc gorngv meih duqv njoux, Tin-Hungh zipv meih mingh tin-dorngh. Gorngv meih mv duqv njoux, meih daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc naaiv, oix zuqc gamh nziex ninh. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, gengh gamh nziex Tin-Hungh, corc zeiz aengx ndouv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh doix-dekc, ndouh saaix caux Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Se gorngv mv maaih Ziouv Yesu nyei bu nziaamv, ninh mv duqv daic yiem ziepc nzaangc jaax, ndau wuov nyei liouc cuotv nyei bu nziaamv tengx mbuo nor, dongh mbuo ndouv Tin-Hungh wuov deix, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh wuov deix, Tin-Hungh haih dingc mbuo nyei zuiz daic ndingh ndingv nyei. Haaix dauh dorngc zuiz daic, haaix dauh dorngc zuiz daic, haaix dauh dorngc zuiz Tin-Hungh dingc zuiz daic daic. Tin-Hungh ei naaic dingc zuiz nor, mbuo hnamv daaih mbuo lungh ndiev mienh ih zanc haih zengc mbu'ziex. Haaix dauh dorngc zuiz daic, se gorngv camv wuov deix nor, Tin-Hungh bun ndau ndau wuov morngx nzuih, ndau mbaaix morngx nzuih daaih naqv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux nor, hnamv daaih ih zanc ih jaax hnoi ih norm hnoi naaiv mbuo maaih mbu'ziex yiem norm ndau-beih. Mv baac Tin-Hungh mv hnangv nor zoux. Tin-Hungh zuov jienv mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo benx dingx laaih nyei mienh, benx mbuo mau nyei mienh, mbuo yangh dorngc jauv nyei mienh. Tin-Hungh oix bun qangx mbuo nzuonx daaih zipv ninh nyei njoux en. Naaiv Tin-Hungh ziouc bun jienv deix qangx mbuo. Da'nyeic, taaih Tin-Hungh. Hnangv nor taaih Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh yiem da'5 yiemc. Mbuo hnamv Tin-Hungh mv zeiz dongh wuov mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo hnamv Tin-Hungh yiem mbuo kouv, yiem mbuo nzauh, yiem mbuo njien-youh, yiem mbuo buangh nyungc-nyungc mbuo hnamv ninh, mbuo dorh ninh daaih benx gauh jienv jiex. Da'faam, muangx Ziouv hatc nyei waac se yiem da'6 mingh taux da'9 yiemc. Se gorngv norm-norm hmuangv doic, norm-norm jiu-baang, norm-norm mungv, norm-norm saengv, mbuo mv zuqc zoux camv nyungc, mv baac mbuo haih zoux duqv deix buo nyungc nor, za'gengh longx haic aqv. tiuv mbuo nyei ziangh maengc, tiuv mbuo nyei hmuangv doic, tiuv mbuo nyei jiu-baang, tiuv mbuo nyei laangz zaangc mienh, tiuv mbuo nyei mungv, mbuo nyei deic-bung, tiuv duqv. Tiuv duqv. Da'faanh mbuo haih ei jienv mv deix buo nyungc zoux, da'yietv oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh mienh gamh nziex Tin-Hungh, wuov dauh mienh gamh nziex maiv zoux zuiz. Mv gunv haaix dauh hungh diex, ndongc haaix nyei henv, ndongc haaix nyei wuonv, baeng maanh ndongc haaix nyei camv, ninh gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh maiv gaamv zoux waaic nyei sic, ninh maiv gaamv mingh hoic ganh dauh, ninh maiv zoux benx ndiev hnyouv, heuc norm deic-bung daaih caux ninh gapv qaqv, nduov norm deic-bung caux ninh gapv qaqv, gapv jienv qaqv liuz ninh mborqv wuov norm deic-bung, mv zuqc hnangv nor zoux. Weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ih jaax hnoi guai nyei mienh, butv zoih nyei mienh, benx ziex dauh ndo wuov hungh nyei mienh, maaih hatc lingc camv gau maiv gamh nziex Tin-Hungh, cingx daaih waaic nyei sic benx cuotv. Lungh ndiev maaih ziex nyungc, maaih hienx, maaih daix, maaih caangv, maaih waaic nyei jauv benx cuotv weic mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnamv ninh. Se gorngv mbuo lungh ndiev mienh hnamv Tin-Hungh, mbuo cuotv gau laangz zaangc mingh, mbuo mv zuqc ndo wuov nyei gamh nziex taux mienh daaih luv mbuo. Mienh mv zuqc mingh luv mbuo. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnamv mbuo nyei muoz-doic, hnamv mbuo nyei cien-ceqv mi'aqv. Mbuo buatc haaix dauh jomc, mbuo yaac, o, naaiv benx yie nyei gorx, nyei doic, yie nyei nziex, yie hnamv ninh. Mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo nzie deix bun ninh. Mbuo buatc ninh kouv, buatc ninh doh naanc, mbuo mingh njoux ninh, mingh tengx ninh. Mv zeiz aengx dorh ninh mingh gorngv, dorh ninh mingh hemx, dorh ninh mingh laanh laanh zanc zanc nyei. Yie maaih nzunc nor, yie mingh taux Janx-Laauv deic, mingh taux ndo wuov nyei, mv zeiz, mingh taux Viengv Jang. Liuz maaih mienh dorh yie mbuo i hmuangv caux yie diex mingh nziaauc. Mingh taux yietc norm laangz nor, yie yaac mv jangx norm laangz nyei mbuox, yie jangx mv baac hnamv daaih yie mv gorngv mbuox mbuo. Mingh taux yietc norm laangz nor, bieqc gaengh mingh, bieqc ninh mbuo nyei laangz mingh aqv. Ninh mbuo buatc yie mbuo taux, Meiv Guoqv nyei mienh taux nor, ninh mbuo yungz jai camv nyei, zoux gaanv jienv mingh, maaih jai-jaux camv gau oc. Nor wuonh jai-jaux daaih zoux ndo wuov nyei maeqv bun yie mbuo nyanc. Liuz yie buatc ndo wuov maaih dauh maaih norm biauv nor, huv huv jotv jotv wuov, haiz mv horpc zuqc gorngv jotv jotv huv huv lorqc, mv baac za'gengh hnangv nor nyei. Liuz yie mbuo yie wuov nyanc jaux aav dangh ndo wuov nyei maaih dauh ong nor yiem norm biauv ndoqv jienv m'nqorngv ndo wuov cuotv daaih mbiaangc jienv biauv ndo wuov nyei aengx jauv donx nyei daaih taux yie mbuo wuov daaih. Liuz wuov, yie mbuo nyanc jaux, jaux camv nyei, mv baac mv haiz ninh mbuo bieqc ziouv gorngv bun norm jaux wuov dauh ong nyanc. Wuov dauh ong jaic gau, buatc ninh gengh, za'gengh jaic camv haic, ninh yaac ziangh duqv hlang nyei mbungv ndaauv nyei mienh, gengh buatc ndo wuov nyei ndopv naaic caengx jienv mbungv, mangc duqv buatc mbungv nyei nyungc, weic zuqc ninh za'gengh jaic haic. Liuz nor yie naaic gaax ninh mbuo deix mienh, mv dauh ong naaiv ninh yiem haaix? Waac, ninh yiem maengc norm biauv wuov. Nyungc ndo wuov ninh ganh hnangv fai? Aeqv, ninh ganh yiem hnangv, mv maaih fu'jueiv. Ninh nyei fu'jueiv daic, mv maaih fu'jueiv, mv maaih ndo wuov muoz-doic. Ninh, weic ninh mv maaih fu'jueiv, mv maaih muoz-doic hnangv. Za'naaic yietc ziangh laangz mienh mv bun ninh juangc yiem dongh ndo wuov yiem longx nyei ndau-touv, bun ninh yiem jienv maengx jiex mienh ndiev jiex mienh mbaiv wuov, yaac biauv huv huv jotv jotv wuov. Maaih mienh maaih nyanc maaih hopv, ninh mbuo bun jaux yie mbuo ziangh bunh nyei, yaac norm jaux yaac mv bun ninh nyanc. Yie mbuo kaeqv mienh, yie mbuo oix zorqv jaux bun ninh nyanc yaac haiz ga'nziex mv zoux. Aeqv, laangz zaangc mienh corc zeiz aengx jaa gauh mangc ninh maiv faaux mueic. Weic zuqc naaic zoux mv cuotv haaix nyungc nyei mienh, mbuo bangc mv zuqc nyei mienh, ninh maiv haaix nyungc longx bun mbuo. Mbuo baamh mienh, mbuo hnamv dongh wuov mbuo buatc maaih jaax-zinh nyei mienh. Mbuo hnamv dongh wuov mbuo nyei muoz-doic, maaih deix mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv mv baac mbuo zungv mv hnamv. Taux ninh jomc, ninh jomc se benx ninh jomc. Mbuo benx mbuo daaih, ndo wuov nyei benx jienv benx jienv mingh hnangv. Baamh mienh nyei hnamv za'gengh maiv dunh yunh yietc deix. Mbuo maiv haih hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc haih dorh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun ganh dauh duqv. Yiem lungh ndiev naaiv za'gengh haih siev duqv maengc, siev duqv ganh nyei qaqv zinh nyaanh zoux kuv sic weic ganh dauh, mv zeiz ganh nyungc nyei buoqc zaangc nyei mienh. Benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei joux en, hiuv duqv ziepc nzaangc jaax nyei qaqv ndongc haaix nyei zien bun mbuo, liuz mbuo ziouc daaih haih zoux duqv hnangv nor. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mienh maaih ziex dauh, yiem meih mbuo nyei laangz maaih mienh jomc mienh, doh naanc nyei mienh, meih mbuo yaac duqv nzie jiex ninh mbuo nyei. Aengx se gorngv mv duqv nzie jiex, bun mv yiemc Ging-Sou da'hmz yiemc naaiv, buov jienv meih mbuo nyei hnyouv. Nzuonx mingh, saauv laangz mangc, mangc gaax meih mbuo jiu-baang, mangc gaax meih mbuo nyei laangz zaangc mienh. Tin-Hungh nyei hnamv doz bun mbuo ndongc wuov camv wuov, mbuo hnangv haaix nor haih taan deix bun ganh dauh? Yie zorqv nyungc zeiv. Se gorngv yie mv norm gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv liouc bun yie buangv mi'aqv. Liuz aeqv, yie za'naaic nduov wuov siou jienv hnangv, mv kangv longc, mv kangv longc, mv kangv doz cuotv. Yie aengx maaih dorngx kungx bun Tin-Hungh doz fuqv njiec bun yie ndongc haaix camv. Se gorngv yie naaiv wuom buangv mi'aqv, buangv mingh yie mv kangv taan bun ganh dauh, yie mv kangv doz deix bun ganh dauh hopv, yie siou jienv weic yie ganh hnangv. Yie aengx maaih dorngx kungx bun Tin-Hungh doz fuqv njiec bun yie ndongc haaix camv. Yietc aax yaac maiv maaih aqv, weic zuqc buangv mi'aqv. Tin-Hungh doz njiec ninh mienz guangc ndiev ndau hnangv, maiv lamh longc aqv. Maaih mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv gau, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gau, mv baac mv kangv taan bun ganh dauh, siou jienv, porv jienv mbuo ganh longc. Liuz aqv, Tin-Hungh mv ceix camv jaa faaux bun mbuo. Mbuo yietc zei doz cuotv bun mienh juangc jienv hopv daaih oc. Mienh muoz-doic, yie maaih mv gorngc wuom hnangv, doz daaih lomh nzoih juangc jienv hopv, kungx mingh mv benx hnyouv. Aa deix Tin-Hungh dinh bun mbuo. Mbuo yietc zei maaih dorngx kungx camv, yietc zei maaih dorngx zaangh Tin-Hungh nyei fuqv camv. Tin-Hungh mienh zoux kuv sic bun naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, aengx hnamv mbuo mienh muoz-doic, lengc jeiv nyei mingh lorz dongh wuov jomc ganh laanh wuov deix. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, haaix dauh korv-lienh bun jauv wuom, mienh jomc, mienh douh naanc, mienh yiem baamh gen, meih mbuo yaac zoux weic yie. Nyungc-nyungc mbuo zoux longx weic ganh dauh, dorngx mbuo zoux longx weic Tin-Hungh. Da'faam gorngv muangx Ziouv hatc nyei waac. Se gorngv lungh ndiev mienh dauh dauh muangx Ziouv hatc nyei waac, lungh ndiev ziouc liemh zeih baengh orn wuov zanc. Se gorngv lungh ndiev zoux duqv mv camv ganh nyungc mv baac mv deix buo nyungc naaiv, Ging-Sou hatc naaiv, mbuo nyei lungh ndiev deic-bung oix haih baengh, oix baengh orn, mborqv jaax nyei jauv dingh njiec, daic nyei jauv dingh njiec, luv mienh nyei jauv dingh njiec, pienx mienh nyei jauv dingh njiec, yietc zungv waaic nyei sic dingh njiec, maiv maaih sic mingh aqv. Mv baac mbuo zoux, mbuo maiv zoux ei Ging-Sou hatc nyei waac, mbuo mv zoux ei, mbuo cingx daaih maaih sic. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Da'nyeic yiemc hnangv naaic mbuox mbuo, mbuo hnangv nor gamh nziex Tin-Hungh, zoux nyungc-nyungc ei Ziouv nyei cing-nzengc leiz. Se gorngv mbuo zoux nyungc-nyungc ei cing-nzengc leiz, mbuo mv dorngc nor, mbuo ziouc benx ndongc wuov nyei mbuo gamh nziex Tin-Hungh aqv. Mbuo maiv baamz zuiz fai baac baac zoux dorngc Ging-Sou hatc nyei waac. Ging-Sou mbuox mbuo liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo mv baac baac haih baamz zuiz baac baac zoux aqv. Maaih deix mienh hiuv duqv deix longx-longx deix deix mv baac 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 aengx zoux, baac baac aengx zoux cuoqv. Maaih deix mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz caux deix ei oix zoux cuoqv deix ninh mbuo nyei fin-saeng. Maaih deix ei oix zoux cuoqv deix ganh dauh mienh. Jiex naaiv lorz sic, jiex wuov lorz sic. Mbuo ganh Giduc mienh gorngv waac-huv, jiex naaiv gorngv gorngv wuov dauh, jiex wuov gorngv gorngv wuov dauh, njuov ninh mbuo daaih nqaapv nqorngv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Wuov dauh mv zoux leiz-baaix, wuov dauh zoux leiz-baaix, eix hnoi zoux leiz-baaix, ziangx nzengc mingh gorngv loh, wuov dauh gorngv meih aqv, yie haiz wuov dauh gorngv meih aqv. Fin-saeng zunh doz mangc jienv meih maeqv aqv, maeqv meih ganh mv benx muangx yaac oc. Cuotv ninh nzorng fin-saeng, nzorng wuov dauh, nzorng wuov dauh, dangh baeng mingh ciev daaih zoux gau gu'nyuoz jiu-baang maaih sic. Yie hnangv nor gorngv weic zuqc yie haiz jiex, yie buatc jiex, yie ganh duqv liuc leiz jiex naaiv deix sic ziex kang ziex nzunc. Maiv zoux haaix nyungc zuiz daaih dorngc Tin-Hungh fai baamh gen nyei leiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo nyei, Tin-Hungh nyei leiz, mbuo mv dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac mv dorngc hungh jaa nyei leiz nor, mbuo simv cuotv ziex nyungc sic. Oix zuqc ging hnyouv gorngv Tin-Hungh buatc nzengc mbuo zoux nyei caux hnamv nyei jauv-louc. Dauh dauh mienh oix zuqc ging hnyouv. Mv gunv mbuo sienx yaac baac, mv sienx yaac baac, nyungc-nyungc mbuo hnamv, mbuo corng, mbuo samx, mbuo mangc, mbuo buih, mbuo gorngv, mbuo zoux caux mbuo mv zoux nyei, yietc zungv Tin-Hungh hiuv nzengc. Yiem baamh gen mbuo haih pienx duqv, mv baac taux setv hnoi nyei ziangh hoc mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Hnangv ih zanc mbuo daaih koi wuic naaiv nor, nyungc-nyungc ziux nzoih nzengc mi'aqv. Mbuo gorngv nyei waac ziux nzoih nzengc mi'aqv. Mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh siou nzengc mi'aqv. Taux ziangh hoc mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo oix jaiv sin, mbuo oix gaeqv duqv, gunv gorngv, gorngv mv mingh haaix, aav dangh Tin-Hungh yietv bungx daaih bun mbuo mangc wuov. Meih gorngv meih mv zoux mangc wuov, mangc gaax wuov. Mbuo ziouc naaic oix jaiv sin yaac mv duqv. Oix tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo yaac zaih mi'aqv. Oix guangc zuiz, tov zuiz ih zanc aqv. Oix nyiemc zuiz ih zanc aqv. Ih muonz benx mbuo nyiemc zuiz nyei muonz. Ih muonz benx mbuo dorngc nyei ziangh hoc mbuo oix dorh daaih mbuox Tin-Hungh, dongh yie dorngc meih, yie ziqc zuiz meih wuov deix wuov. Ih muonz benx mbuo nyei muonz cuotv daaih nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix yiem naaiv zuov mbuo, zipv mbuo, guangc mbuo nyei zuiz, tengx mbuo aengx jiez gorn nzunc. Hnamv Tin-Hungh, longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc mbuox mbuo, hnamv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac, mbuo gengh hnamv gau Ging-Sou. Maaih mienh ndongc wuov naaic gaax, se gorngv meih nyei biauv naaic douz buov, se gorngv meih nyei biauv liemh zeih douz buov njunh njunh nyei liuz aeqv, meih kungx maaih qangx tiux bieqc meih nyei biauv mingh caangv duqv yietc nyungc hnangv, meih oix caangv haaix nyungc? Yie aengx naaic joux waac mbuo, se gorngv mbuo nyei biauv, tov Tin-Hungh tengx jienv dongh bun douz ziec mbuo nyei biauv lorqc. Mv baac se gorngv caux bouc maaih haaix nyungc sic benx cuotv douz ziec meih mbuo nyei biauv, meih mbuo kungx maaih ziangh hoc mingh caangv duqv yietc nyungc hnangv, meih mbuo oix caangv haaix nyungc cuotv? Mv dungx dau yie oc. Yie mv qiemx zuqc hiuv, hnamv daaih meih mbuo yaac ndongc wuov mv oix mbuox yie ba'lorqc. Maaih deix nziex haih tiux, yie hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo naaic mienh, mienh lunx mienh, ih zanc mv baac nziex mienh, mienh gox mienh naaic mbe. Yie hnamv daaih gorngv caangv duqv yietc nyungc nor, gan jienv tiux mingh caangv cell phone. Cell phone jienv haic bun mbuo, mbuo hnamv gau ninh, ndorm muonz yiem haaix mbuo dorh ninh daaih nyeiv jienv mbuo, yietc hnoi yietc muonz mv maaih cell phone gan mbuo naaic, mbuo za'naaic haiz lungh ndiev, za'naaic haiz jaax dangx nzengc mi'aqv loh. Mbuo za'naaic benx ga'naaiv dingh laaih mi'aqv. Mv duqv zanc-zanc hluo jienv piun jienv ninh yiem naaic, mbuo haiz yiem maiv duqv aqv. Maaih deix mbuo naaiv zueiz jienv naaiv taux yie zoux leiz-baaix mv baac mbuo bungx mbuox ninh hluo mbuo nyei cell phone ziex nzunc nyei. Maaih deix maiv duqv bingx jienv mangc ziex nzunc nyei, mbuo laaic mv buatc, mv buatc nyei oc. Hnamv gau mbuo nyei cell phone, maaih deix hnamv mbuo nyei cell phone gau hnamv mbuo, hnamv mbuo nyei auv. Maaih deix janx mbuo maaiz cell phone daaih jaaix gau, ganh nyungc ganh dauh muoqv duqv nyei, mv baac mbuo cell phone naaic mv bun haaix dauh muoqv. Ganh nyungc ganh dauh dorh mingh gaav longc duqv nyei, mv baac mbuo cell phone mv bun gaav longc. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo maaih qangx caangv duqv yietc nyungc nor, maaih ziex dauh oix mingh, maaih deix caangv cell phone, maaih deix caangv wuov mbuo haaix nyungc ga'naaiv jaaix yiem biauv gu'nyuoz mbuo funx jaaix wuov. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yiem Jaav-Zei Guoqv maaih ziex dauh mienh muoz. Yie zuqc gorngv Jaav-Zei Guoqv, ganh norm guoqv nyei yie mv haih gorngv, weic zuqc sienx fim nyei jauv yie buatc mv nqaengc. Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz maaih ziex dauh yie haih sienx gorngv, se gorngv ninh mbuo caangv duqv yietc nyungc, caangv duqv yietc nyungc hnangv, ninh mbuo zungv oix mingh gaanv jienv caangv wuov buonv Ging-Sou. Ninh mbuo zungv oix caangv wuov buonv Ging-Sou, hlorpv jienv Ging-Sou cuotv, bun douz ziec ga'nyiec yaac duqv nyei, mv baac oix bun Ging-Sou yiem jienv la'kuotv gu'nyuoz mv bun douz ziec. Yie buatc jiex naaiv deix mienh, yie mingh duqv caux naaiv deix mienh nzaangc jiex, ninh mbuo ndongc naaic nyei taaih Ging-Sou nyei waac hnangv. Hnamv caux korv-lienh mienh jomc mienh jangx, yie gorngv mbuox mbuo yaac liuz aeqv, maaih hnyouv dengv haaix dauh nyei gong, maaih hnyouv dengv kuv fienx nyei gong, maaih hnyouv dengv haaix dauh nyei gong, naaiv benx yietc nyungc mbuo zuqc zoux. Mbuo muangx Ziouv nyei waac jienv mingh. Ging-Sou yiem da'luoqc yiemc gorngv, siou Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, njaaux Ging-Sou nyei waac bun mbuo nyei fu'jueiv caux zeiv-fun, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih nzengc jienv mbuo nyei buoz, fiev jienv mbuo nyei biorngh. Fai ndau wuov zuqc jienv Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mv deix naaiv benx mbuo haih zoux, ziux yiez fei-fangv Ziouv nyei waac, hmuangx da'zoih fin-saeng duqv tengx mbuo ndau wuov corng deix gorngv deix taux mv deix jauv mi'aqv. I nyungc maiv dungx maiv horpc zuqc zoux. I nyungc maiv horpc zuqc zoux se, da'yietv maiv dungx buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Se gorngv mbuo dongh corc buoqc zaangc ganh nyungc zienh wuov deix, mbuo hiuv duqv liuz mbuo gengh njiec, liuz mbuo duqv jiez gorn zipv Tin-Hungh nyei fuqv, zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo ziouc piatv Tin-Hungh nyei fuqv mi'aqv. Mbuo duqv gorngv taux wuov deix ziex nyungc. Maaih deix ndau wuov hnamv zinh hnamv nyaanh gauh camv jiex ndau wuov Tin-Hungh, gauh camv jiex Ging-Sou. Maaih deix leiz-baaix dorngh haih guon jienv mingh ndau wuov mingh zoux saeng-eix duqv nyei, mingh zornc zinh nyaanh duqv nyei. Maaih deix za'gengh zoux hnangv naaic. Se gorngv mbuo dorh ganh nyungc daaih div Tin-Hungh nyei waac gauh jienv jiex nor, setv mueiz daaih mbuo daaih duqv wuov nyungc hnangv. Maaih deix dorh mengh dauh mengh hoc daaih longc jienv, dorh ziex nyungc ga'naaiv longc daaih longc jienv. Maiv dungx seix Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mv dungx seix mbuo nyei Tin-Hungh. Mv dungx ndau wuov nyei ndouv Tin-Hungh, mv dungx dorh Tin-Hungh daaih douh-saaix. Liuz yaac mv dungx dorh ndau wuov nyei Tin-Hungh Ging-Sou daaih zoux saeng-eix, hnangv maaih mienh dorh ndau wuov nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv daaih zoux saeng-eix nor. Maaih mienh dorh saeng-eix nyei jauv bieqc ziex norm deic-bung, dorh Ging-Sou daaih zoux beih hnyouv aqv, mingh zoux ziex nyungc waaic nyei jauv. Maaih deix mienh dorh Ging-Sou mingh njaaux mienh, bieqc wuov buonc mienh nyei biauv, dongh Jehovah Witness wuov guanh wuov, dorh Ging-Sou mingh njaaux njaaux wuov biauv mienh, haaix zanc zuov ninh nyei nqox mv yiem, liuz ninh bieqc jienv bueix ninh auv. Maaih aqv, Meiv Guoqv nyei janx hnangv nor zoux aqv. Daaih zuotc mbuo nyei mienh waac, haih mienh waac, haih buonc mienh waac siepv gau mv fungc aqv. Hnangv wuov buonc mienh, wuov buonc mienh bungx hnyouv ninh nyei biauv-ziouv, bungx hnyouv ninh. Haaix zanc ninh mv yiem liuz, ninh mingh bueix biauv-ziouv nyei auv. Mv deix jauv naaiv benx cuotv gengh maaih camv gau. Maiv dungx dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih laanh zaangc nyei longc. Maiv dungx dorh Tin-Hungh daaih benx zuqc nzuih mienh. Mbuo duqv gorngv jiex mi'aqv, mbuo duqv gorngv deix. Mv deix naaiv mbuo mv dungx zoux, mv dungx zoux yiem meih mbuo nyei sou mbuo gorngv jienv nyei. Ging-Sou yaac yiem ziex norm dorngx hatc mbuo, hatc ziex norm dorngx mbuo, zanc Leiz-Latc Sou 11 zaang 16 taux 17, yiem meih mbuo nyei Ging-Sou, yiem meih mbuo nyei zeiv wuov mbuo buatc, mbuo haih duqv doqc naaic. Naaiv se benx ndau wuov mbungh nyei waac. Tin-Hungh yaac mbungh nyei waac bun taux mbuo yiem Ging-Sou jiex yiemc nyei, meih mbuo ganh doqc jienv mingh, mbuo nyei ziangh hoc zunc jienv daaih nor, yie oix ganh gaanv nor. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih zuqc Tin-Hungh nyei waac-zioux. Tin-Hungh nyei waac-zioux mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo yiem wuov 16 yiemc wuov oc, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih buangh zuqc Tin-Hungh nyei waac-zioux. Tin-Hungh nyei waac-zioux hnangv haaix nor? Ninh oix guon jienv tin-dorngh nyei mbiungc. Se gorngv Tin-Hungh, yiem 16 yiemc wuov, se gorngv Tin-Hungh guon jienv tin-dorngh nyei mbiungc nor, mbuo lungh ndiev mienh kouv aqv. Ih zanc mbuo corc duqv deix mbiungc nyei, mv baac nqa'haav hingv Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz camv jienv camv jienv faaux nor, Tin-Hungh haih guon jienv tin-dorngh nyei mbiungc. Mbuo zanc liemh mv maaih mbiungc njiec mbuo baamh gen aqv. Liuz mbuo, ninh haih bun mbuo ndortv maengc yiem naaiv ndau-nqaai, yiem 17 yiemc, meih mbuo ganh zaah mangc Ging-Sou. Yiem 17 yiemc, se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh haih bun mbuo ndortv maengc yiem naaiv ndau-nqaai. Maaih, mbuo oix zuqc ei jienv zoux dongh jaa yie duqv mbuox mbuo jiex daaih wuov oc, nor mbuo, ndau wuov nyei, weic ziangh hoc nyei jauv mbuo gaanv jienv deix, tiux jiex mv kang. Naaiv se benx nqa'haav laai ndau wuov nyei setv mueiz nyei fuqv, setv mueiz nyei waac bun mbuo juangc jienv mangc, liuz dangh mbuo bun nqoi. Mbuo juangc jienv mangc mv yiemc Ging-Sou, Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 24 yiemc Ging-Sou nor mbuox mbuo, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc mbuo ei jienv naaiv deix yietc zungv leiz yaac taaih ninh, weic mbuo zanc-zanc duqv longx yaac duqv ziangh jienv hnangv ih hnoi nor. Naaiv Mose hnangv nor mbuox ndau wuov nyei I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo duqv longx. Se gorngv mbuo faix fim gan longx Ziouv, 25 yiemc, se gorngv mbuo faix fim gan longx Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh hatc nyei yietc zungv leiz, ninh ziouc horpc hnyouv mbuo. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh horpc hnyouv mbuo, mbuo gengh qiemx zuqc mbuo naaic hnangv. Tin-Hungh horpc hnyouv mbuo, Tin-Hungh ganh beu goux mbuo, Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo, Tin-Hungh ganh dorh mbuo, Tin-Hungh ganh yuonx mbuo. Mv gunv maaih haaix nyungc sic benx cuotv, mbuo maiv gamh nziex, mbuo nyei Ziouv hlo jiex. Ninh maaih qaqv maaih lingc hatc duqv nyungc-nyungc. Tov bun ih ndorm nyei Ging-Sou waac tengx mbuo bieqc hnyouv liuz ih zanc mbuo oix bun nqoi mingh mbuo nyei qongx. Jangx jienv oc, meih mbuo mingh taux meih mbuo nyei qongx se mbuo bun nqoi benx biei guanh. Ei naaiv ninh mbuo mbiuv mbuo nyei mbuox nyei daan naaiv. Ei naaiv se gorngv meih mbuo mangc oc, meih mbuo ndau wuov nyei zoux kuv mv maaih naaiv meih mbuo nyei mbuox nyei zeiv nor, hnamv daaih meih mbuo mv hiuv duqv dongh haaix guanh aqv. Mv baac dongh wuov maaih meih mbuo nyei mbuox wuov, ninh mbuo an jienv nyei da'yietv guanh yiem naaiv oc. Da'yietv guanh ndau wuov nyei mv zuqc mingh. Da'nyeic guanh ndau wuov nyei cuotv naaiv liuz wuov mingh wuov maengx bung, da'faam da'feix guanh yiem wuov. Nor dangh ninh mbuo dorh wuic nyei mienh aengx tengx mbuo porv mengh gauh muonc deix. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ndau wuov ninh fin-saeng za'gengh porv mengh duqv longx haic bun mbuo oc. Mv baac mbuo sorc maaih camv haic nyei zuqc hoqc hnangv nor nor bun mbuo bun nqoi jangx jienv, jang ninh gorngv wuov, jang yie gorngv taux wuov oc. Mv baac Ndaangc mbuo bun nqoi nor, wuov jang yie gorngv ziouc wuov haaix dauh maiv duqv aamx fangx wuov, norm ziangh hoc oc, cuotv naaiv ga'nyiec wuov aamx daaih mbuo nyei fangx weic zuqc gengh longc jienv nyei, se nor mv maaih mbuo fangx nor, mv maaih fangx an wuov piux oc. Hnangv nor, aamx fangx mbuo maaih deix mbuo hiuv nyei, mbuo gaengh aamx fangx wuov deix wuov, mbuo aamx daaih mbuo nyei fangx oc, daaih mbuo bun nqoi oc. Ninh mbuo bun nqoi mbuo biei qongx Janx mbenc jienv nyei se yiem ndau norm biauv ga'ndiev yietc qongx, gu'nguaaic yietc qongx oc. Yiem norm biauv gu'nguaaic yietc qongx, gu'nguaaic maaih yietc qongx, ga'ndiev maaih yietc qongx. Mbuo bieqc mingh koi gaengh bieqc duqv. A'jang gorngv wuov naaic se Janx mbuox mbuo fai mbuo ganh bieqc mingh fai? Orv, ganh dingc. Se Janx bun mbuo biei norm dorngx, biei norm qongx mbenc za'eix bun mbuo. Naaiv norm dorngx liuz ndau norm biauv maaih i qongx, ga'ndiev yietc qongx. Liuz mbuo bieqc mingh oix zuqc maaih koi norm gaengh liuz fangx waaic qongx mingh. Liuz hnangv maengx norm biauv dorngx hnoi sieqv dorn gapv zunv wuov yietc qongx. Yiem naaiv, naaiv mbuo jangx maiv qongx. Nyungc nor mbuo da'nyeic wuov mv dungx mingh ndau oc. Da'nyeic mingh ndau, da'nyeic da'faam mingh naaiv, da'feix mingh huaav, hnoi sieqv dorn yiem wuov gu'nguaaic wuov oc. Hnangv nor maah. Liuz hnangv naaiv gorngv deix dien, weic zuqc naaiv dangh mbuo norm ziangh hoc nor mbuo cuotv mingh mbenc พักเบรก, mbuo aengx maaih deix dien zaah nor mbenc Janx, Janx พักเบรก bun mbuo liuz mbuo hopv ga'fei hopv liuz mv baac gaanv jienv mingh bieqc. Liuz lengc jeiv nyei gorngv taux ziex leiz nyei, mv hiuv duqv gorngv maaih dauh mbenc jienv liuz oix maaih hnyouv ziex leiz weic zuqc ih zanc mv gaengh maaih dauh duqv jiu tong bieqc daaih maaih nyei fai? Weic zuqc yie mbuo oix hiuv deix nor liuz ziouc haih lorz siangx bun ziangh hoc duqv buangh fin-saeng, liuz sin fin-saeng haih duqv njaaux deix ninh mbuo gorngv taux jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Maaih haaix dauh nyei fai dongh yie mbuo, mbuo mbenc jienv hnyouv mv baac mv gaengh duqv mbuox yie mbuo, tov bun mbuo buatc deix mbuox duqv nyei fai? Dangh maaih nor, tov mbuox buangh yie mbuo oc. Yie mbuo ih dauh naaiv nor ga'nyiec yie mbuo tov njiec mbuox. Ih jiex nor longc diqv dien ziangh hoc weic bun meih mbuo duqv hoqc deix mbenc hnyouv taux jiex wuom nyei leiz nyei jauv hnangv naaiv nor. Mbuox yie mbuo duqv hiuv nor, yie mbuo njiec jienv mbuo mbuox nor, dangh mbuo lorz fin-saeng daaih njaaux taux jiex leiz nyei jauv oc. Tov deix dien qorngv naang, ห้องเบอร์ 10 dorh fu'zei daaih, ninh mbuo lorz buatc fu'zei nor, qorngv naang se ndau daauh muonz mbuo buoz yietc muonz liuz mbuo suiv fih hnangv wuov. กุญแจห้องเบอร์ 10, lorz mv buatc nor ninh mbuo gorngv nor, tov se gorngv dorh suiv fu'zei daaih nor tov daaih diev oc. Yie mbuo daux gaux guon norm siouc nor mbuo mingh hopv dien zaah nor, dauh mbuo mingh ห้องน้ำ fai mingh haaix ndau mingh nor mbuo jongc deix mingh lorz mbuo nyei dorngx oc. Ziouv, yie mbuo taaih meih, laengz zingh meih Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo duqv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh yaac duqv haiz fin-saeng njaaux yie mbuo nyungc-nyungc za'gengh longx haic nyei. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun fin-saeng maaih cong-mengh camv jienv faaux yaac bun yie mbuo duqv haiz nyei, duqv zipv nyei yaac zanc yie jienv yie mbuo maengc dorh nzuonx mingh longc weic ceix i hmuangv yaac weic gamh nziex meih Ziouv Tin-Hungh, weic taaih meih Ziouv Tin-Hungh, weic bun meih Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, ih zanc yie mbuo dingh njiec norm ziangh hoc yie mbuo bun nqoi mingh, bun nzaanx mingh, gapv zunv doic daaih aengx hoqc jienv mingh. Yie mbuo kaux meih Ziouv nyei qaqv dorh yie mbuo cong-mengh, dorh jienv yie mbuo dorh guanh nyei mienh dauh dauh maaih Ziouv nyei cong-mengh oc. Yie mbuo kaux meih Ziouv Tin-Hungh bun nzaanx daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. That's why I repeat it three times. I want to make sure you remember. I still forgot. I know it's so difficult. I said, "It's right here, sister." He said, "Okay." Mbuo nyei picture sign. 35 something, I don't remember. Well, Lisa here, she's the one who telling you.